sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Ale, mo rekoumanse la. Vwala. Bon apremidi, bonswar e bienveni dan nou lemision ebdomader sak merkredi, Plein Feu sur l'actualité. E zordi, nou ena kom invite Rajen Nursingen, ki profeser diniversite, profeser an drwa, e li osi tre, tre aktif dan nimero 13, li enn manm du Parti Travayis. E Rajen, bon apremidi. Bon apremidi, Bhai Habib, e a tou bann oditer de Mo Radio e tou le Morisien, Morisienn e Morisien de la diaspora, bon apremidi. Petite rectification, Bhai Habib, mo kontan et presi. Oui, bien sûr. Je suis plus à l'université de Maurice, je suis beaucoup plus chercheur dans une université française. Voilà. Et aussi consultant et pour plusieurs entreprises à Maurice, dans le domaine paralégal, et cetera. Donc voilà, bref, l'essentiel, c'est nou koz lor lalwa, nou koz lor bann, Bien sûr, voilà. Voilà, merci pour la précision. Ben, nou pe koz laktialite, bien entendu, e mo pou poz nou premie kestion lor enn size ki pe fer, ki pe buzzing, kouma mo dir. Ena boukou de dimoun pe koz lor lafidavit de misie Sipchen, Vishal Sipchen. E enn kestion, antan ki enn ziris, enn dimoun ki konn lalwa, e eski enn dimoun kan li zir enn afidavit devan Masters ou devan linstans apropriye, si li koz manti e ki avere, e ki, eski ena dout ki li koz manti, oubien ena kikenn ki panse ki li koz manti, kouma dimans enn manm exekitif MSM inn dir li, e ki arive lerla, ki problem ena, si ou dan ou afidavit de 15 pwin, ena trwa ki pa avere? Bon, les mo dir ou, Bhai Habib, enn afidavit, mwa, mo touzour kone, mo inpe touzour gard le mem prinsip kom profeser a liniversite ou dan bann lezot institision zordi kot mo fer bann lectures, se otan ki posib sinplifie le soz. Kone boukou bann, sertin bann dimoun dan domenn lalwa, zot anvi, parfwa avek rezon, dan zot milie profesionel, se konplik le soz, gard li enn teknisite ki dimoun pa konpran. Mwa, mo demars pedagozik, se sinplifie le soz. Se kwa enn afidavit? Enn afidavit, se enn statement, ou kapav fer enn statement dan lapres, ou kapav fer enn statement lor lari, ou kapav fer enn statement dan ou lakaz. La, ou pe al devan lakour, ou pe zire sou serman. Donk, ou pe fer bann asersion, ou pe fer bann statement, ou pe fer bann deklarasion, e ena enn prezonpsion, ou pe dir bien enn prezonpsion, li pa irefragab, vedir li kapav, dimoun kapav vinn demolir seki ou pe dir. E seki ou pe dir, si li intentionally, intansionelman, li manti, lerla, li vinn enn criminal offence. Li pa enn badinaz, sa, enn afidavit. Me kan dimoun zir enn afidavit, kouma mo dir, wi, ena enn prezonpsion ki li vre. Donk, ki i apel misie le minis, ansien minis, nouvo minis, sekreter zeneral ninport ki parti politik, zot pa kapav, zot, kouma dir, Lakour Siprem, zot fini ziz misie Sipchen. Dayer, mo pa pe dir ou, mwa, seki misie Sipchen, li asim so responsabilite, so bann avoka, so bann avoye asim zot responsabilite. Mo dir ou, ena enn posibilite ki li vre, seki li ve dir. Ena enn posibilite ki li fo. Li kapav a trwa kar vre, enn kar petet pa intansionelman, li dir bann zafer. E osi, kan ou fer bann statement dan enn afidavit, kouma dir ou, li kapav enn fo afidavit, alor, lerla, lezotorite, lapolis, pou kapav take you to task. Me, mo represize ki ena enn prezonpsion ki li vre. Donk, se pa misie X, Y, Z, ouswa mwa, ou lavwa de misie Shivchurn ki vinn dir ou li vre, ouswa ki enn minis, ki li Premie Minis. Dayer, mo dir Premie Minis dan parlman pe vinn dir, c'est un tissu de mensonges. Konpletman pas akote de la plak. E li tris ki bann dimoun ki, zot pa zis Premie Minis, zot pa zis minis, zot pa zis sekreter zeneral de bann parti politik, me zot osi bann avoka, bann ziris, bann dimoun ki konn lalwa. Donk, fodre le piblik morisien, nou bann dimoun de la diaspora, konpran ki apel enn afidavit. Mwa, mo lobzektif zordi, se explik ou. Donk, mo dir ou, li kapav vre ou fo. Mwa, mo pa la pou pran parti personn pou dir ou si pa li vre ou fo. Ena enn prezonpsion, enn afidavit inn zire. Me ki enn afidavit inn zire, la ki'nn arive, misie Sawmynaden e misie Sitaram, ou kwa, Vasoo Sitaram, Vasoo Sitaram. Zot inn al fer enn lot deklarasion, zot dir enn fo afidavit. Me la, lapolis, li pena okenn, okontrer, si zis afidavit la ti zire, lapolis ena enn obligasion. La osi, bann Habib, nou bizin konpran bien. Kan enn krim arive, met enn rape, enn viol, mem si laviktim, pou X rezon, li pa anvi raport viol la, enn vol inn ariv kot ou, pa anvi raport li, me si it come to the knowledge, la konesans, à la connaissance de la police, parski kan ou fer enn ofans, li pa enn ofans kont lapersonn ouswa kont lotorite la, li enn ofans kont lord piblik, kont le pei. Se sa ki diferans ant enn aksion sivil e enn aksion kriminel. La, lotorite, lapolis, ena enn obligasion pou ankete lor tou sa bann, mo dir bien, bann alegasion. Donk, lapolis pa kapav zwe sove. Me la, seki sirprann mwa zordi, premie fwa ti met enn randevou avek misie Shivchurn, apre, sertin, mo pa kone kot lord inn sorti dan o, soudin, inn anil sa lanket ki ti bizin koumanse avek misie Shivchurn. Ti bizin al dan prizon. E la, pou montre ou parti pri de lapolis. E mo pe mezir, mo kone mo pa kontan tom dan piez personn, me selman la, mo trouv sa shocking ki lapolis se derob a la dernie minit, pa fer lanket. E la, kouma de dimoun ki pros dan le gouvernman, enn parlmanter, kouma, e la, le piblik ki bizin zize. Pa bizin ekout misie X de lopozision, misie lider de lopozision, mo pa pe dir ou tousala, mwa. Le piblik, li tre avize, nou ena dan Moris enn piblik ki tre intelizan, ki kone ki pe arive dan sa pei la. Kifer kan sa de dimoun la, e zot osi zot prezime inosan, hein, ki misie Sawmynaden e misie Sitaram, zot prezime inosan parey kouma misie Shivchurn, mo pou vinn ar ou lor misie Shivchurn, bann alegasion ki zot pe fer lor. Donk, lapolis bizin ankete, dabor, ti bizin anket lor tou sa bann alegasion la. E kan ou get le statement de misie Shivchurn, mwa, sa mo pe dir ou, ena bann zafer, dan tou afidavit ki bann dimoun zire, souvan ena bann erer ki mo pa apel li enn material mistake or error. E sa, lalwa prevwar, e Privy Council ena bann zizman ki dir kan ou fer enn erer ki pa material, li pa intansionel, ou gagn drwa koriz sa afidavit la par enn lot afidavit, enn lot dimoun al reazir, amenn enn corrigendum ou enn addendum dan so afidavit. E se pa la premie fwa, se pa la dernie fwa, si zame ena enn erer de dat, anplas 2022, de 21 ouswa 2020, whatever. Pa anvi rant dan le detay pou nou perdi. Sa ki mo explik ou, mwa, mo trouv sa shocking, se sa ki shocking. Lapolis, olie al anket lor bann alegasion, ena mor dom la, Kistnen. Ena tou bann prev de la mazistra inn akimile, inn dir ou ki ena foul play. Ena potansielman enn premeditated, enn zafer ki nou apel murder, premeditasion. E enn krim d'une atrocité ki petet du jamais vu. Touy dimoun la, met petidinn ar li, bril so lekor, koup bann kamera. Donk, tousala, se laverite. Le piblik, mo pa kone, mem si ou enn partizan du MSM, mem si ou enn partizan de sa bann dimoun ki ena alegasion lor zot la. Donk, se devwar de lapolis ankete. Sa kot la, over and above Kistnen, ena set, wit bann lezot dimoun ki ena bann alegasion ki sa bann dimoun la ont été assassinés. dan, ena bann, potansielman bann murders, tousala lie avek public procurement. Worse than that, a enn serten moman done, ti ena bann etinsel kominal, kan Misie Manan Fakour a ete tie, se bann alegasion, koumadir, li ena enn dimansion kominal. Zordi, laverite pe sorti, li paret pe sorti, avek sa lafidavit la, kot enn misie, pe inport, hein, dimoun la, li kapav ena bann antesedan, li kapav enn dezorder, li kapav inn fer X krim. Pa vedir kan dimoun fer enn krim, ou gagn drwa touy li. Se sa ladiferans ki dimoun, nou, sertin bann minis dan MSM, sertin leta-mazor di MSM, pe vinn dir, "Ou be kone, be Sibchurn ena bann antesedan." A ma konesans, ou kapav konn sa plis ki mwa, Bhai Abid, kouma enn zournalis chevrone, petet Sibchurn inn kondane, me ziska ler, ena bann alegasion de Sibchurn, ena bann provisional charges kont Sibchurn. Petet, se vre osi ki misie Sibchurn, se pa enn anfan de ker, se pa enn anfan ki parey kouma tou dimoun. Me ou kone, dan lalwa, Bhai Abid, ena enn zafer ki, kan enn dimoun inn fer the worst crime, le pir de krim, kan li vinn dan lakour de zistis, le prosekiter pa gagn drwa put in, e sa dan nou lalwa a Moris, seki nou apel law of evidence, nou swiv lalwa Moris, nou ena nou bann partikilarite, me osi lalwa Langleter. Seki nou apel character evidence. Sipoze mo fer 10 krim, mwa, Bhai Abid, mo pe al, mo fer enn lot krim. Lapolis, o depar, pa gagn drwa vinn dir, "Be, vwala, misie Narsinghen, li fer tel krim, tel krim, tel lane, tel zour, tel." Non. Ou bizin fini les mazistra la, ou sa ziri, bann manm di ziri, fini ekout prose la. Alafin, kan nou pou ariv enn lot stage, seki nou apel sentencing stage, lerla ou kapav usher in ou met seki nou apel bann move, bann antesedan, bann previous, ou sa lerla ki ou dir dimoun enn residivis. E mwa, mo trouv sa malonet. Wi, Bhai Abid. E ena trwa personn, lafidavit inn vinn piblik, li'nn pibliye dan tou bann rezo sosial, lor Facebook, et cetera. Ena trwa non inn site ladan. Ena ansien minis Yogita Sawmynaden, ena Bassou Seetaram, me ena osi lepouz d'une très grande personnalité de Maurice. Mo pe le dir ki, eski sa trwa dimoun la, zot pa ti bizin fer enn kont afidavit? Non, get sa. Bann dimoun la, zot lib pou fer, zot kapav pa fer. Bon, bann la donn enn deklarasion pou fo afidavit, de dedan. Bon, mo dir ou, mwa, ena enn prezonpsion, seki misie Sibchurn inn dir li vre. Biensir, bann la bizin vinn rebut, ouswa zot amenn bann prev. Donk, alafin di zour, sa trwa dimoun ki'nn site la, mwa, mo pa anvi sit sa bann non la. Pe inport ki dimoun inn site dan lafidavit, sa bann dimoun la, zot, zot bizin clear their names. Li kapav, latez li vre, lantitez li fos. Me sa bann dimoun la, lapolis, li, avek tou, ou kone, kan ou lir sa afidavit de misie Sibchurn, se pa enn afidavit, kouma dir, dir la, bann kiksoz lao, lao. Li'nn sit bann dat, li'nn sit bann ler, li dir ou ki dimoun inn zwenn tel dimoun, ki dimoun inn dir tel zafer. Donk, lapolis, e pou mwa, mo lopinion, mo pa kone, mo pa mwa ki pou donn bann konsey a bann avoka, avoue ki misie Sibchurn inn pran ou lot kote ki misie Sawmynaden inn pran. Me ou pou trouve ki, dan sa kes de misie Kistnen la, revenons au kes de misie Kistnen, sa va la enn double, kouma dir, ou pe get fim indien la, Bollywood. Bhai Abid. Pa one murder, mo pe dir ou, se ena wit alegasion lor misie Kanakia, ena alegasion lor fason inn mor madam Mooniaruth, et cetera, et cetera. Ena plizier lezot dimoun. Dayer, ena bann dimoun, ena sertin minis, mo kone, inn fer dimoun sove kit Moris al Kanada. Kan bann dimoun de biro lodit pe rod take to task sertin minis. Me la, tousala lie avek procurement, sirtou pandan le Covid. Me la, pli grav, sa lot dimoun ki'nn mor la, dan de sirkonstans troublant, e kouma dir inpe dan fim Hollywood ou Bollywood, me la, ziska zordi, ankor enn fwa, dan le ka de Manan Fakour, rien n'a été fait par lapolis. E kan ou poz kestion dan parlman, le Premie Minis vinn dir ou, be, 4 an edmi dan ka Kistnen, 4 an plis, dan ka de Manan Fakour, preske 9 mwa. Me ki pe ariv law and order? Eski nou ena enn lapolis inkapab pou fer zot bann lanket? Eski kan ena bann VIP, VVIP inplike, lapolis paralize konpletman? Li pe vinn danzere, nou pe vinn, kouma dir, dan bann pei de Lamerik Latin, dan sertin pei afrikin, dan sertin pei de Lazi, kot ena bann krim, kot bann VIP, VVIP inplike, e petet zot pa inplike osi, hein, nou pa kone. Mwa, mo pa le pran par, mo pa le take sides. Kone kan affidavit zire par bann dimoun ki notwar, bann dimoun ki kalifie zot de famous, sa bann dimoun la, ki Misie Manan Fakou e Misie Shibchurn. Me mwa, mo res very neutral. Mo anvi ekler ou bann oditer, ou bann internot, Morisien, Morisienn e bann dimoun ki a lexteryer. Vwala la posibilite. Donk, seki mwa, mo trouv shocking, mwa, mo pe dir ou, Bhai Habib, olie lapolis jump lor seki Shibchurn inn fer, li pe jump lor seki Misie Sawmynaden e Misie Sitaram inn dir. Inkrwayab! Olie li al lor bann zafer, dimoun pe atann pandan 4 an ki'nn ariv Misie Kistnen, e mwa, mo krwar ki swit aux findings de judicial inquiry, mwa, mo panse bann avoka ou lavwe de Misie Shibchurn ti bizin dir, ekrir DPP osi, dir DPP, be vwala, enn lokazion an or, pou dir lapolis fer bann further inquiries, seki nou apel bann konpleman danket. Malerezman, lapolis pe ankor dormi lor sa bann konpleman danket la, kifer pe ankor dormi. Donk, apartir de se konpleman danket, petet DPP pou dir lapolis, be vwala, ou ena plizier eleman ki Misie Shibchurn pe dir. Lerla ou konsolid sa bann zafer la. Eski lapolis pou kontigne zwe sove, al met kes kont DPP, dir DPP pa kapav interfere? DPP pa pe fer lanket, li. DPP, laktiel DPP, pa pe fer lanket, li'nn dir lapolis, twa, to fer to travay. Mwa, mo ena pou get dosie kan to vinn kot mwa. Mo gagn mazistra ki'nn fer enn travay formidab, Madam Jagernauth, ki'nn fer enn travay formidab. Li'nn dir, wi, ena foul play dapre seki li pe trouve. Li pe dir lapolis bizin ena ankor lanket, e DPP inn dir lapolis, to bizin amenn ankor bann lezot zafer. Lapolis pe dormi. Que voulez-vous? Kan nou pou kapav elisid sa bann krim la? Enn kestion, e li paret ki CID inn konvok Rama Valayden under warning, parski zot fer parti de Avengers, et cetera, et cetera. E nou osi rapel a nou bann oditer e internot ki, a enn moman done, bann anketer de lapolis ti'nn fini konklir an enn etidian swisid sa. E aparaman, kan inn fer sa lanket la, et cetera, judicial inquiry, e inn trouve ki se enn murder case, et cetera. Bon, e ki ou ti pou reponn mwa, me kifer whistleblower gagn arete oubien gagn konvoke under warning, alor ki personn ki ena bann akizasion kont zot ou alegasion ou whatever, zot, zot pa gagn mem interoze, zot ale trankilman. E nou, bann lemem, nou, Me se sa ki montre ou ki ou ena enn sistem legal, enn sistem de nou sistem legal an zeneral, nou criminal system, criminal justice system, anba lao. Li inkrwayab, enn dimoun kouma Rama Valayden, ou kapav kontan li, lor plan politik ou pa kontan li, li ek so lekip Avengers, inn fer enn travay de fourmi, de formidab, dan le case de Misie Kistnen. E dan le case de Kanakia, ou trouve kantite kontradiksion dan sa case de Kanakia osi. Donk, olie al whistleblowers inn donn bann linformasion, la, Misie Shibchurn, pe inport ki ou pe dir lor so, kone le pir de kriminel. Mo rapel dan le case de Shanmugam, pa ti fer bann alegasion kont Sir Gaëtan Duval. E dayer, la, mo pe enn lokazion, ou kapav kontan Sir Gaëtan ou pa kontan Sir Gaëtan. Sir Gaëtan, sete enn avoka formidab, enn imin formidab, enn dimoun de gran ker formidab. E mo kapav dir ou sa arestasion, e nou kone kot instriksion ti vini. Pa fer, pa vwal lafas. E se sa ki, pou mwa, mo analiz de lavi de Sir Gaëtan Duval, se sa arestasion baze lor enn residivis, enn dimoun ki deza kondane, Shanmugam, ki'nn amenn inpe lamor de Sir Gaëtan Duval. E zordi, bann kamarad PMSD ti bizin reflesi de fwa, trwa fwa, avan zot reasosie, e mo krwar zot fini asosie avek le MSM. Fode pa nou bliye sa. Nou pou vinn lor la taler. Zot pe bliye sa, lamemwar de Sir Gaëtan Duval. Sweton ki a la dernie minit, pou enn sirso, kot zot kapav al asosie Boda, zot kapav asosie Valayden, zot kapav asosie Badin, me mo pa krwar seki inn pase avek FCC, avan ti ena Prosecution Commission, zot pe rod al asosie zot avek, oubliant seki Sir Gaëtan Duval inn pase, seki mo pe rod dir ou, Baya. Vedir, mem le pir de kriminel, kan fer enn alegasion, pa vedir akoz li enn kriminel, ou sa dan Misie Shibchurn, li touzour prezime inosan, li kapav ena bann seri bann provisional charges, savedir seki li pe dir pa vre, ou seki li pe dir, ou take for, kouma dir, laverite biblik, ou dir wi, seki Shibchurn inn dir li vre. Mwa, pe dir ou li vre ou fo, mwa. Se a lapolis de pran sa bann eleman la, lerla, at an ultimate stage, final stage, petet, si lapolis trouve ki Shibchurn li pe dir bann mansonz, lerla ou pourswiv li pou fo affidavit. Me ou pa rush. Kouma dir, where angels fear to tread, ou rush in, lapolis, kouma dir, gagn enn bout lezo, ou kit lesansiel, plis zafer inportan, al galoup lor fo affidavit, fo affidavit la, nou kapav atann 1 an, 2 zan, 3 zan pou nou gete si pena enn fo affidavit, tousa, tousa, li vre, se Rajen, pwiske ou'nn koz PMSD, ou'nn koz Sir Gaëtan Duval, ou'nn koz, ou mem ou'nn dir ki zot pe galoupe, zot pe rod al fer lalians ou pa, mo pa kone. Me lakestion, nou vinn lor enn lot eleman ki'nn fer boukou dimoun koze, ou al lor rezo sosial, ou al partou, se seki'nn arive o nivo du PMSD, ou ena dimoun apel li PMXD. Bon, pa grav. E seki'nn arive, se ke dan parlman, enn manm ki ankor dan lopozision, Xavier-Luc Duval, ki avantier li ti lider de lopozision, ki avantier li ti manm de enn lalians de lopozision, e zot inn met enn motion de blame set fwa si kont le lider de lopozision aktiel. E ki manier bann dimoun pe get sa, ou trouv lor Facebook, sa kantite zoure e maltrete ki PMSD pe gagne ou PMXD, e ou, ki manier ou trouv sa, ou, antan ke sitwayin, antan ke enn dimoun ki konn lalwa, e ou'nn swiv bann travo parlmanter depi lontan, ki manier ou trouv sa zafer ki bann kamarad etranze demann mwa, dir mwa, me kouma se fait-il ki yer Xavier Duval ti lider lopozision, zordi li ankor li dan lopozision e li pe met enn motion de blame kont le lider de lopozision aktiel ki est nul autre que Arvin Boolell du Parti Travailliste. Habib, mo dir ou enn zafer, mo ena boukou de respe pou Xavier Duval e Adrien Duval e boukou bann manm PMSD, ki Mahamad Khodabaccus, et cetera. Donk, bann dimoun pa kapav konpar zot ek bann sertin dimoun dan MSM, hein. Mo pa dir ki tou dimoun MSM pa bon, me an zeneral, seki nou tande, enn seri bann alegasion, Moul Napi Ravir, pack and blister, 4.5 miliar disparet dan State Bank, MIC ki pe arive, dilapidasion de fon, nou kapav ale mem, ale mem, enn seri bann zafer. Me ou pa kapav konpar, mwa, pou konpar Xavier, antan ki mo konn li, c'est une bonne personne, e petet souvan ena bann bonn zintansion, e Adrien si parey. Mo pa pou, nou compare like with sa. Me selman seki shocking, e se sa ki petet zot pa pe konpran, bann kamarad de PMSD, a lepok 2014, MMM e Travayis ti sakenn ti, kouma dir, diaboliz zot kamarad. Aster kan ou ena bann lamitie, get lamitie ki ti ena ant Arvin Boolell ek Xavier Duval, se kouma dir, bann, kouma nou dir la, nou zoli kreol, pou nou bann kamarad diaspora, tos enn sek. Boukou enn dimoun dan Parti Travayis ki Xavier ti boukou pli pros, se Arvin Boolell. Arvin Boolell, li pe fer so travay. Kan Adrien Duval, kan li vinn, li ti kapav atann, e mwa, mo dir sa, mwa, mo ena boukou respe, mo panse Adrien Duval, potansielman, li ena boukou de kalite, an term enn garson kalm, enn avoka, e li ena boukou plis lor papie pou fer enn bon speaker, pe inport nou kapav dakor politikman, pa ti bizin rant speaker, parski enn fwa ki ou'nn aksepte le pos de speaker, se touzour lamazorite, le gouvernman, ou fini kouma rant dan gouvernman. Bien ki ou ena enn obligasion, malgre ki ou emann de ran di gouvernman, pou gard enn netralite, enn inparsialite. Nou pa pran dan deba la, ena plizier deba ki'nn fer. Me selman, mo panse, Xavier Duval, li pa ti bizin a se stad, e se tre, tre rar sa, hein. Normalman, se bann, kan ou ena enn pozision de responsabilite, lerla, le manm de lopozision, sa se previ dan nou konstitision, previ dan le tradision Westminster e le tradision politik an Angleter, a Moris e dan boukou lezot pei, ki ou amenn enn motion de censure. Me la, mo pa kone pou ki rezon, Xavier Duval, li ti bizin kone so garson Speaker, so garson se so garson, me li, li papa, wi, lakaz, me la dan parlman, li dir ou li dan lopozision. Me li pa make sense. Si ou pe dir mwa anmemtan ki non, ou pa dan gouvernman, ou ankor dan lopozision, mo ti kapav konprann dimoun dan le gouvernman amenn enn motion de censure. Sa, si li pa make sense, ou amenn enn motion de censure kont enn lider lopozision. Se enn pos konstitisionel. E dayer, normalman, sa se fe pa. Be si ou enn manm de lopozision, Misie Xavier Duval, limem, li pe klam sa o e for, ki li enn manm de lopozision. Me se ankor, se enn feyton de Bollywood. Li amenn enn motion de censure kont Arvin Boolell, lider de lopozision. It does not make sense at all. E sa, malerezman, kouma mo pe lir bann komanter dan lapres, dan Facebook, kouma dir, li malere ki, malgre tout le kalite, de bonn kalite de Xavier Duval, kouma dir, li pe vinn enn super goalkeeper du MSM, du Premier Ministre. Se li ki pe amenn sa rol ki Misie Phokeer ti pe amene avan la. E dayer, pou rant dan larenn politik, give the devil its due, hein. Misie Phokeer, a ma konesans, zame inn al dan bann aktivite politik. Aster sa argiman ki non, konn enn match football, enn soz sportif, e Speaker ti invite. Montre mwa kan le Phokeer, ou sa kan Razack Peeroo inn al dan bann fonksion sportif, nou tou kone kan ou invit ou, ba, Habib, get sa, ou enn vie zwer. Hein, avan ou ti dan mem, zordi ou net, ou pa dan politik, me ou konn sa bien kan invit ou, parfwa mem dan sertenn priyer, bon, trwa kar lapriyer, me enn kar, enn ti dimansion politik. Invit ou pou donn koup, pou enn tournwa petank, pou enn tournwa football, se trwa kar politik, enn kar se le spor. Pou bann politisien. Raden, ena bann dimoun inn dir, mwa osi mo'nn repran, e mem si Adrien Duval, kan li nome prezidan de Lasanble Nasional, e Speaker, li'nn demisione du parti auquel il appartenait avant-hier ou hier, dimoun pa pe konpran, eski enn nouvo mod de demokrasi parlmanter Xavier Duval inn invante, eski petet li kapav mem gagn enn pri kelkepar, ki demin, si PMSD dan enn gouvernman, eski zot pou fer enn kloz, enn propozision dan zot program, dan zot manifes elektoral, ki, kan zot vinn o pouvwar, be zot pou fer enn manm de lopozision vinn Speaker? Parski dimoun pa pe konpran ki manier li ankor dan lopozision, me selman so garson vinn Speaker de Lasanble Nasional. Sa enn zafer ki boukou dimoun pa konpran e li pe kontigne dir. Ziska yer, ziska zordi, li ankor pe dir ki napena okenn lalians ant le PMSD e le MSM. Dimoun pe sa. Bon, la nou pe sorti de la sfer di drwa, de lalwa, nou pe vinn dan sians politik. Bien sir. Mo pa dir ki mo enn politolog, me mo'nn fer dan mo bann letid de drwa, non, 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 pa grav. Koze ou. Bon, mo dir ou li. Mwa, se vreman, ou kone, antan ki konstitisionalis osi, mo bizin met enn dimansion de la sians politik. Donk, mwa, mo touzour fer bann konparezon, parski nou sorti di model Westminster. Mo get dan plizier bann parlman, dan bann pei di Commonwealth. Mo get seki inn arive dan plizier lezot pei ki inspire di model Westminster. Zame mo'nn trouv bann la pran enn manm de lopozision. Bien ki nou pe dir ki le Speaker bizin net, inparsial, me fode pa ou al pran enn dimoun de lopozision, wi, pou vinn konpletman undermine le gouvernman. Enn Speaker, li bizin gard so netralite, me li pa kapav undermine le gouvernman, si pa li. Li pa kapav sorti dan lopozision. Li pa kapav emann de lopozision. Se sa ki mo dir ou, le propo de misie Xavier Duval e mem de Adrien, li dir ou, be, kouma dir, soudin, apre 4 an e demi, ki misie Pravind Jugnauth, se li ki instrimentaliz le konportman de misie Phokeer. Bliye tou bann lezot alegasion lor misie Phokeer. Mwa, mo konn li personelman. Kom personn, c'est une bonne personne aussi, hein. enn bon vivan, enn dimoun touzour zovial kan ou zwenn li an prive. Donk, mo pa krwar ki Misie Phokeer inn anvi vinn bouncer, inn anvi mizle lopozision. Se sur les instructions du Premier ministre. Parski, Bhai Habib, ou bann oditer, ou bann internot bizin konpran ki le sistem ki nou ena dan parlman morisien e an Angleter, nou ena enn sistem, enn leadership bisefal. D'in kote, ou ena the leader of the house, ki ena boukou kontrol lor sertin lazanda di parlman, e de lot kote, ou ena le speaker. Sakenn ena so sfer de konpetans. Me de la a ou vinn dir mwa ki non, koumadir, soudin, tom di siel, Misie Jugnauth, 4 an edmi, li mizle lopozision, se li ki dir Misie Phokeer fer sa. Enn sel kou, li dir, non, me mwa, mo vinn dimoun lopozision pou vinn kraz gouvernman. Loin de la. Mwa, mo krwar lalians a ete deza konsome e fode pa, mo panse le difikilte ki Misie Xavier Duval pe gagne, inn poz 135 PNQ. Wi, enn seri bann skandal ki, e nou bizin salie le kouraz ki sa inn revele par bann E dayer, kan li ti kit le gouvernman an 2016, sur une question de principe inportan, kot le gouvernman pe rod undermine sa pos konstitisionel, seksion 72 de la Konstitision, ki le per fondater de nou Konstitision, Smith, ti met enn pos DPP pou okenn politisien pa met so nene dan zafer prosecution. Li fer intansionelman. Sir Razak Mohamed, bann dimoun di PMSD, Bissoondoyal, inn see to it ki nou gagn DPP indepandan, mie ki an Angleter. Mie ki an Angleter, parski mo trouve pandan boukou lepok, Bhai Habib, kan mo fer enn comparative study, enn etid konparativ an Angleter, pandan boukou letan, le minis, lekivalan de minis lazistis an Angleter, ti kapav interfere dan desizion de prosecution office an Angleter. Par kont, a Moris, non. Kan ou lir la striktir de la seksion 72 de nou Konstitision, le DPP, li konpletman indepandan. Bon, mwa, mo ena mo lide, petet enn zour, kan nou pou amann Konstitision, fode pa enn sel personn ki responsab, petet nou kapav met enn sistem kolegial. Me de la a lide, e vreman, kot ena enn sinister motive di Premie Minis, de laktiel, pou met enn seri trwa nomine politik lor latet di DPP, sete, Moris ti pou fini. Erezman, nou bizin salie Xavier Duval, si vreman se la sel rezon ki li demisione. Toultan nou fer li, hein, mwa, me zordi, FCC, mo kapav dir ou, mwa, kom enn ziris, enn konstitisionalis, FCC, se pir ki sa Prosecution Commission. Donk, zordi, premie kondision, Bhai Habib, ki Xavier Duval e le PMSD ti bizin mete, scrap, efas konpletman le FCC. Me, Rajen, mwa, dir ou pou. E deziem, met enn seri lanket lor Misie Jagutpal, enn seri lanket lor Misie Padayachy, lor ki, bon, pa dir ki zot koupab, mwa. Non, non. Me tou sa bann lanket ki promet lor Molnupiravir, lor Pack and Blister, lor tou sa bann skandal ki inn arive a la State Bank, tou sa bann skandal kot 4.5 milion inn disparet dan Kenya, 4.5 milion inn disparet. Kisannla inn poz sa bann kestion la? Se pa Arvin Boolell? Give credit to Mister Xavier Duval, se li ki inn poz 135 PNQ. Ou kone ki sa ve dir 135 PNQ? Enn seri skandal lor lafer Kistnen mem, ou trouv bann video pe sirkile, kot Misie Xavier Duval vinn dir lor lafer Kistnen, tan ki MSM la, pa pou trouv laverite. Pa Navin Ramgoolam ki dir sa selman. Pa Paul Bérenger ki dir sa. Se Misie Xavier Duval ki dir laverite pou triyonfe selman kan lekip MSM ale, lerla ou kapav trouv laverite lor zafer. Donk, pa de memwar kourt. Se sa ki mo dir ou difikilte petet. Nou bizin kanmem konpran lasitiasion anbivalant du PMSD, sirtou de Misie Xavier Duval. Kouma dir, kan ou kritike, ou fer tou sa bann skandal la detere, kouma toutswit ou pou al sur le lit de MSM? Inpe difisil. E, wi, enn dernie kestion konsernan parlman, finn ena enn speaker adwin, asistan speaker, ki enn dimoun ki dan ML, de Misie Ivan Collendavelloo. E ena boukou dimoun pe dir ki manier ki linn prezid enn seans, se, kouma dir, enn zafer extraordiner par rapor ek lansien, setadir par rapor ek enn dimoun ki ti sou kontrol di Premie Minis ou di PMO, e ki manier ou trouv sa manier ki Nasser Ali inn kondwir, inn prezid o travo de Lasanble Nasional? Bon, dan laform, ou kone, mwa, bon, konpar Nasser Ali avek Sir Non, non, nou pa pe konpare, nou dir apre. Me dan le fon, non, dan le fon, mo kapav dir ou ki nou bizin, tou Morisien bizin felisit Misie Nasser Ali. Mo pa konn li, mwa, me fason li fonksione dan lepase kom Deputy Speaker, e zordi, seki linn fer, e linn sanksionn alafwa bann dimoun de lopozision, e linn sanksionn osi bann dimoun di gouvernman. E se koumsa, mo pou fer ou enn konparezon avek enn gran speaker, John Bercow, an Angleter. Ou kone kan le Premie Minis de Langleter, Theresa May, e si mo pa tronpe, ti pe rod fer le prezidan Donald Trump vinn dan les enceintes du Parlement. Ou kone ki sa gran speaker de Langleter ki mo ena enn admirasion pou li? Li dir, non, mwa ki kontrol les enceintes du Parlement, de House of Commons. Trump pa pou kapav vini. Me se sa enn vre speaker, li pa infeode, li pa enn dimoun ki, kouma dir, vinn prizonie de leader of the house. Me la, Nasser Ali, e lot zour la, li donn enn leson mazistral a Misie Phokeer, e enn leson mazistral osi a mo kamarad, je dirais, parski mo konn li bien, Adrien Duval. Donk, se extraordiner. Nou kit inpe le parlman e nou, mo rapel ki a Moris, nou ti ena san dout le pli gran speaker ki nou gagne, se Vaghjee. Bien sûr, voilà. Vaghjee, c'était le plus grand speaker. Mwa, mo trouv li, mo trouv li, se extraordiner. Bon, nou retourn, nou gard inpe, pa kom spesialis de la science politique, me antan ki enn manm di Parti Travayis, manm de lopozision, Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat, zot ena enn gran miting ki pe prepare, e kel e lasitiasion, bann mobilizasion, kouma pe ale ou mem lor terin, dan nimero 13, mo kone ou tre aktif laba. Bon, ba, Habib, mo pou dir, mo pa, je suis pas mandaté par le parti, donk mo pe koz strikteman. Non, non, mo pa koz lor parti. Mo pe dir ou, dir mwa kouma mobilizasion pe fer dan rezion. Non, mwa, mo kapav dir ou ki mo trouv enn efervesans, e dan le sid, mo pa pe koz zis nimero 13, parski mo frekant boukou. Ou de nou, dan Chemin Grenier, ki, bon, isi de Chemin Grenier, mo viv boukou letan Souillac, Lescalier, 2 an, 3 an, e Marmaille osi, mo frekant avek asidite. Mo kapav dir ou, kan mo pe koz ek bann dimoun, I may be wrong, hein. Kan mo pe get bann sondaz ki ena, mo pe get bann sif de 2019, mo trouv wit dimoun, set dimoun, set a wit dimoun viseralman kont le gouvernman. Donk, mo panse, mo bann kamarad ki dan Chemin Grenier, o nimero 14, Ritesh Ramphal, ki mo koz ar li ase souvan dan nimero 12, mo kapav koz osi sa trwa sirkonskripsion la, ena enn mobilizasion. Me selman, lopozision, normalman, pa pe met transpor, li pa enn miting nasional, hein. Nou sitie le kontex, li enn miting lokalize a Quatre Bornes. Bann dimoun pe anvi ale, nou dir bann dimoun la, si zot anvi ale, zot lib pou ale, me selman, miting la, li destine pou bann dimoun Quatre Bornes, parski le parti, mo panse le Parti Travayis, le MMM e le Nouvo Demokrat, pe anvi teste lafors dan Quatre Bornes. Me n'empêche ki mo trouv sa lantouziasm kan mwa mo pe zwenn bann dimoun dan le sid, a Souillac, Tyack, Bois Chéri, Grand Bois, La Flora, defwa mo dan Rose Belle, dan Mahebourg, dan Chemin Grenier, dan Suriname. Donk, mo pe trouve ki ena enn efervesans, bann dimoun pe anvi ale par zot. Mwa, mo kone le parti, li pa pe met enn masinri de transpor, e dayer, dan lakiltir di Parti Travayis, otan ki mo kone, pa donn manze bwar, pa donn wiski, pa donn labier, pa donn tou sa bann zafer la. Donk, mo panse natirelman, ena sertin dimoun dan sa bann landrwa la pou ale, me san, kouma dir, enn lorganizasion striktire. Parski seki mo'nn koze Tarvin Boolell, mo'nn koze avek Sidney Pierre, enn lot kamarad, kamarad Balamoodi, zot pe met tou le pake, e zot osi, zot pe dir mwa, dan tou lari, tou kwin e rekwin de Quatre Bornes, de Belle Rose, dimoun ena enn lantouziasm, enn langouman pou al sa miting la. Mo panse li pou enn gran sikse, e mo panse li pou zoj inpe lafors de lopozision, ki ena levan an poup an se moman si. E dayer, tou le sondaz pe montre ki le gouvernman an difikilte, pa an difikilte, an gran difikilte. E dayer, bhai Habib, si MSM ti for, li pa ti bizin, kouma dir, al tal lame, kouma nou dir, devan le PMSD. E li pa ti bizin sede, donn 13 tiket, 15 tiket le PMSD. Imazinn ou kot li ete, dan le bafon, pou enn parti kouma MSM aksepte donn 13 a 15 tiket le PMSD. Donk, ou imazinn ou dan ki difikilte zot ete. Bon, mo pe koz mobilizasion, mo pans miting, bon. Me odela di miting, la mobilizasion o nivo de lelektora de Lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. O nivo, parski ena dimoun fer lakritik, e mo osi mo parmi, se ke tou le semenn, konferans de pres, tou le semenn, ou tou le 15 zour, konferans de pres, par isi, bann deklarasion, et cetera. Alor ki zot ena 20 propozision ki zot inn fer, le lider de Lalians, Navin Ramgoolam, inn fer 20 propozision dan zot miting nasional di 1er me. E tre interesan, li divize an bann diferan sapit, si mo kapav dir, me nou gagn linpresion ki, mo pa pe blam bann dimoun dan selil kominikasion di Parti Travayis ou de Lalians, me nou gagn linpresion ki, kouma dir, pena, mo pa'nn tande, kapav ena, me tre diskre, pena bann diskision, bann deba lor sa bann tem santral, bann segman santral, bann sapit santral de sa 20 propozision la. Mo rapel, mwa, ziska pratikman ver lane, san dout apre lafin de zane 80, ou enn tigit apre, lakiltir di deba inn koumans perdi gradielman, e ou, antan ki enn dimoun ki lor terin, ou ena e lorey, e ou trouve, e ou tande, e ou lespri li proses. Poukwa zot pa pe koz e donn lokazion fer bann deba lor bann 20 propozision ki zot inn fer, divize an sapit, e mo inpe etone momem. Ki ou ti pou dir mwa? Habib, get sa. Li vre, petet ena, mo pe koz strikteman, mo pa pe koz o non di Parti Travayis, hein, mo pe koz o mon nom personel. Non, non, mo pe dir ou antan ki... Non, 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 bon, get mo pou dir ou la, ki li vre, petet ena enn ti mank dagresivite pou diskit sa bann 20 propozision la. Me lepiblik bizin konpran ki ena enn komite ki met dibout par Lalians, Nouvo Demokrat, MMM e Parti Travayis. Ena de trwa dimoun, nou konn bien, parmi ena Ajay Ganesh, ena osi Osman Mohamed, ena plizier lezot kad de sa de parti la ki pe zwenn. Zot pe fer enn travay kolosal, tre, tre serye, parski lanfaz pa pe met zis lor kisannla pou kandida, kisannla pa pou kandida, kisannla pou pran tel responsabilite, tel responsabilite. Donk, lanfaz est mise sur le programme. Biensir, le 20 propozision, eski mo pou dir ou, o nivo di MMM, ena so striktir, so komite santral, ena so bann brans, ena so komite rezional, ou konn bien, ou ti enn ex-manm di MMM. Dan le Parti Travayis isi, li ena so bann striktir kot pe diskite. Aster, le Parti Travayis pe privilezie enn kontak direk ek dimoun, port a port. Ou kapav dir ou preske toulezour, dan nimero 13, dan nimero 14, ena bann seki nou apel port a port, enn politik de proksimite. E mwa, mo epouz sa, e mwa, mo krwar ladan. Nou pran, nou fer boukou flyers, pe distribie sa bann dimoun la, e bann dimoun la pe bien apresie sa 20 mezir la. Petet ena osi bann counter proposals, ena bann dimoun ki zot extra kontan 18 mezir, kapav enn de mezir, zot dir, be, ki pou arive, ki bann modalities, ki bann detay, kouma pou met sa an operasion. E biensir, kouma ou dir, bann dimoun de Parti Travayis, mo kapav koz de Parti Travayis, zot pena lasourd orey. Biensir, inn fer 20 propozision inisial. Pou ena ankor bann sirpriz, pou ena ankor bann mezir for, e li pou enn program, ou kone zordi, bhai Habib, Dan sak lakaz, ena bann HSC holders. Dan sak lakaz, ena bann BSc holders. Dan sak lakaz, ena bann MBAs. E dan sak lakaz, mem dimoun ki'nn fer Form 1, Form 2, mem dimoun siziem, li vre ki Moris, e se enn pe le travay de fourmi ki Parti Travayis inn fer alepok, e le MMM osi, give credit to them, e Misie Bérenger e Navin Ramgoolam, e Sir Seewoosagur alepok, inn fer ledikasion politik, mem bann dimoun ki pa neseserman inn pas senior, zot ena enn konpreansion de la soz politik. Donk, sa bann dimoun la pe diskite, nou pe ekout zot, e se sa ki ou apel enn demokrasi partisipativ. Pou rapel, Ségolène Royal, an Frans, ena boukou bann lezot politolog alepok inn dir, non, fode pa li enn top to bottom approach, me li plito enn bottom top approach. Donk, ena bann 20 propozision, ena ankor propozision pe travay par sa lekip ki pe ekrir program la. Biensir, pa kapav devwal tou batri, biensir, ben, biensir, gard sertin sekre. Mo panse le Parti Travayis, le MMM, le UND pe gard sertin sekre, pou ena bann mezir, bann bon mezir ki pe vini, pa demagozik, me bann mezir ki vreman pou rezoud bann problem sistemik de sa pei la, parski zordi. Yes, bye. Enn ti kestion, hein, zisteman. Ena 20 propozision ki'nn rann piblik e ki li deza lor bann, an ekri, ou trouv li lor Facebook, lor tou bann rezo sosial. Me ena bann propozision la ki sertin dimoun, notaman les adversaires de l'Alliance, pe koz d'enn manier pa neseserman rasionel, pa neseserman ena argimanter ladan, me mwa, seki mo pe dir, ki ti bizin ena bann deba, bann forum deba avek bann dimoun ki vinn explik e reponn a bann kestion, reponn a bann argiman ki les adversaires politiques pe amene kont le 20 propozision, e bann obzervater osi, bann dimoun ki, mem lapres, mem bann obzervater, mo pa kone, zot dir, be sa pa grav, sa pa. Donk, koumsa, kouma ti dir, ti bizin ena kelke forum deba e ti kapav pli ekler le piblik lor. Bon, mwa, mo krwar sa lopinion ki pe exprime la, ba, Habib, biensir, mo pou transmet sa o lider de parti kot mwa, aster mo ete, e osi bann lezot kamarad de lopozision. Mo panse, li enn bonn propozision. E ki selman, kouma mo dir ou, a tit individiel, seki nou apel bann, kone le term ki servi dan le zargon politik, dan le bann bataz, ou konn sa mo la, bann port-a-port, nou pe gagn lokazion ekout dimoun. E kan bann dimoun pe dir bann zafer ki, ou kone, fode pa la direksion di parti vinn inpoz bann zafer. Ena 20 propozision, ena ankor petet enn sinkantenn propozision. Nou bizin ekout le piblik ou bann operater ekonomik, ki zot pe panse lor sa bann mezir la. E lerla, petet ou bizin pofinn li. Ou bizin pofinn li, ou bizin rektifie li. E se sa la vre demokrasi partisipativ. Pa kouma dir, ou enn gran segner, ou vini, ou inpoz ou bann lide, nou bann intelektiel, nou bann ekonomik. Donk, mo panse, mwa, le parti, Lalians la, zot pou alekout de bann propozision de sitwayin lambda, me osi des opérateurs économiques. E la, petet, ena bann fine tuning ki bizin mete, e petet osi, la, petet, o nivo lakominikasion, petet ena bann febles. La, mo espere ki bann lekip, bann kamarad dan lekip kominikasion, me selman mo pou dir ou, inn tir enn flyers, inn met sa 20 propozision la, e kan bann dimoun pe fer seki nou apel bann port-a-port, zot pe gagn lokazion diskite one to one ou enn group de kat, sink. Petet bizin striktir li enpe plis, je suis d'accord avec ça. Non, dakor. E mo kone ki ou pa mandate par le parti, me mo kone ki ou tre aktif dan le sid, nou pran li 13, 14, e dan 12 egalman. Ena bann dimoun pe dir ki zot pe mobiliz bann partizan, zot pe mobiliz bann militan, zot pe mobiliz bann supporters, very good. Me ziska ler, nou pena okenn indikasion dan le 20 sirkonskripsion a Moris, me ki sera kandida ou evantielman ki sa kat, sink dimoun dan tel sirkonskripsion ki ena trwa ladan, li pou kandida pou nou gagn lide. E boukou landrwa, bann dimoun pe, par exanp, mwa, mo res dan nimero 16, mo kone ki ena de ki mo kone inn plizoumwin inn dir, me ena boukou bann sirkonskripsion, dimoun pa kone kisannla ki pou kandida. E eleksion kapav vini enn kou, li fer enn eleksion ase rapidman. Me lerla ou galoupe, ou pou al rod bann kandida ki sandout pa pou mem kone tel sirkonskripsion kot so boundary fini. Mo panse enn kestion tre pertinan ki ou pe poze, Bhai Habib. Ou kone mo pena lang de bwa, kouma dir, pou... Non, me mo kone kouma mo pe poz sa kestion. Mo panse selman, e an mem tan, dan enn mond ideal, ou bizin prepar ou bann kandida. Kouma dir, program avan, hein. Mwa, toultan, pandan sa dernie 10 an la, 9 an la, mo met lanfaz lor program, program, program. Biensir, ki pou vinn Premie Minis, nou kone ena vinn Ramgoolam zordi, ena seki nou apel bann sentiment analysis ki fek fer zordi, ena vinn Ramgoolam, e bann la ti diaboliz li, zordi li'nn remont lapant, nou trouve parmi bann leaders, bann sondaz objektif, ena vinn Ramgoolam, li pe pozisionn li kom le fitir Premie Minis, e mwa, mo pena okenn dout, kan mo lor terin, mo pe trouve Navin Ramgoolam vinn Premie Minis. Absoliman okenn dout. Me li vre ki lor lalis kandida, dan mwa, mo lopinion personel, wi, ti bizin fini finaliz li, strikteman personel, me nou bizin realize ki lor lalis Parti Travayis, ena apepre 200 dimoun tre, tre valab. Ena bann kardiolog, ena bann avoka, ena bann sindikalis, ena bann dimoun ki ena enn pase dan bann village council, district council. Li pa zis enn, kouma dir, enn monopol de zis bann avoka, zis bann iniversiter pou vinn kandida. E avoka, donk, ena bann difikilte. Mwa, mo pou enn lide ki bann dimoun, fode pa nou get zis avoka, dokter, ouswa iniversiter ou intelektiel, nou bizin gagn enn good blending. E le Parti Travayis, mo kapav dir ou, seki mwa mo pe konstate, li pe fer enn super blending de bann dimoun dexperyans, par exanp, petet 12 a 15, biensir, ena 12 dan parlman, seki mwa mo pe konstate, mo pa dir ou ki mo kone, mo pa dan le sekre de Dieu, mwa, hein. Donk, Parti Travayis pe fer enn efor pou, an mem tan, gard so bann dimoun dexperyans, bann dimoun kouma le lider limem, Navin Ramgoolam, Anil Bachoo, ena 12 dan parlman, e kapav pou ena enn de ankor, mo pa, kouma dir, mo pa dan le sekre de Dieu. Donk, enn super blending ki le Parti Travayis pe fer. Me selman, li pa fasil dan enn gran alians, ou pe gagn de gran, pli gran parti dan Lil Moris la, le Parti Travayis number one, nimero de, le MMM, petet le nimero trwa, mo pa vinn fer demagozi, petet le MSM, me ou gagn osi bann nouvo kamarad, Nouvo Demokrat, trwa parti, e la ou ena bann pourparle osi avek Rezistans Alternativ. Rezistans Alternativ, wi. Ou pa kone ki pe arive, what will be the outcome. Mwa, mo dir, mwa, mo enn sinp manm de sa parti la, resan, li gagn 9 mwa, apepre 1 an. Donk, je suis pas dans tous les secrets, me mo panse, li bon ki le Parti Travayis, le MMM e le ND pe ratis larz. Idealman, petet, si sa bann lezot parti la ti ena enn konsansis, mwa, mo dir, pou mwa, Bhai Habib, li inportan. Nou trouve ki'nn arive zordi dan Bangladesh. Enn premie minis ki'nn eli trwa fwa, boukou bann rigging of election pou dernie eleksion, kokin eleksion. Zordi, ou'nn gagn enn soulevman ki zame ou ti pou krwar dan Bangladesh, kot ena enn larme for, e kisannla inn amenn sa revolision la? Kisannla inn amenn sa revolision la? Se bann etidian. E malerezman, dan boukou de pei, mwa, mo dir, a Moris, je préfère ne pas commenter à Maurice. Dan boukou de pei, malerezman, an Afrik e dan Lazi, nou bann etidian pe vinn bann mouton. E nou bizin pran lexanp. Mo kont laviolans, me selman nou bizin pran lexanp kont sa soulevman kont enn diktater. E dayer, seki extraordiner, larme, pou enn fwa, mo trouv larme pe fer enn bon zafer, enn ex Nobel Prize winner, Yunus, Mohammad Yunus, ki enn gran dimoun, li mem ki'nn kre Grameen Bank pou sey rezoud problem de la povrete. Mwa, mo'nn lir boukou lor sa dimoun la. Fenomenn. Mo pa kone si li pou reysi vinn enn bon politisien. Dayer, mo pa krwar li pou anvi vinn politisien. Li anvi, pandan linterima, sey amenn lord, lape dan sa pei la. Ou kone kantite lamizer ena dan Bangladesh, e kouma pandan trwa manda, e tou bann diktater dan lemond bizin pran leson ki'nn arive dan Bangladesh. E fode pa okenn dimoun dan okenn pei rod ranvway eleksion. Ouswa al beyond letan ki bizin fer eleksion. Revenons à Maurice, mwa la, mo ti fer enn komanter a lexteryer. Revenons à Maurice, Parliament would stand dissolved by the 21st of November. Mwa, mo krwar eleksion, bann vre demokrat, pa kapav sanze sa. Pa kapav sanze sa. Donk, mwa, mo lobzektif prinsipal, bay Habib, se pou mwa, Moris, kan mo get seki VDEM, State Department of America, Lamerik, so State Department, US, Mo Ibrahim, enn seri bann lezot institision, dir, "Oh, Moris fini vinn enn diktatir." La, dayer, mo trouv sa tris, lot zour la, enn madam ki mo ena boukou respe pou li, pe dir, "Non, Moris, kanmem, la demokrasi est un peu correcte." Un peu correct? Kan ou gagn wit dimoun mor, wit dimoun, ou kone, pa kontan mansionn bann dimoun hit below the belt, hein, mo anvi res dan le kad, mo ena boukou respe pou sa bann dimoun ki parfwa bann deklarasion an fonksion zot lintere. Donk, la demokrasi est presque morte à Maurice. Si ou gagn lapolis pa pe fer so travay, kan bann dimoun pe mor, ena mor dom, Manan Fakou mor, ena Kistnen mor, ena Kanakia mor, ena Madam Mouniarak mor, ena enn seri dimoun mor. Kan ou ti ena bann tantativ IBA alepok, kouma pe rod mizle sertenn radio. Kan ou gagn dimoun debark kot Madam Romali ou Madam Sinot a 6 er dimatin, kan bann dimoun de Sun Power pe fer bann difamasion lor Shakeel Mohamed e lor bann lezot dimoun de lopozision, la, lapolis pa trouve. Pa dir lapolis, a 85 poursan bann bon polisie, bien forme, me ena 15 poursan de brebi galez ki a la solde de sa rezim diktater la. Donk, lobzektif pou mwa, dan enn mond ideal, se mo lopinion personel, ti bizin kapav tou sa bann parti de lopozision la, pa tou dimoun ki anvi vinn premie minis dan Moris. Nou bizin rekonet, Ramgoolam, le dokter Navin Ramgoolam, li fer so mea culpa, li dir, wi, li fer sertenn bann erer dan lepase. Zordi, li pe anvi amenn bann sanzman sistemik, sertenn sanzman konstitisionel, sertenn sanzman institisionel ki le dokter Ramgoolam, Paul Bérenger e bann lezot kamarad Nouvo Demokrat pe anvi amene. E dayer, Xavier Duval osi ti dakor, hein, pou amenn sa bann sanzman la. Ti enn moman istorik pou tou dimoun, mem Rezistans Alternativ, mem Linion Moris de Rama Valayden, ti kapav join forces. Bon, sakenn ena so lanbision, Misie Boodhoo pe anvi vinn premie minis, so drwa dan enn demokrasi. Me la, ena enn lider inkonteste, tou seki zot ti diaboliz li, zordi laverite pe sorti, tou sa bann kes inn tonbe, e zordi, mo krwar, tou dimoun aksepte ki Navin Ramgoolam, avek so sazes, so wisdom, li pou redres lepei, parski li pena nanye a perdi, li, hein. Pou laposterite, mo sir e sertin ki Navin Ramgoolam pou anvi les enn legacy politik. Dayer, mwa, ou kone, mo ena boukou respe pou Navin Ramgoolam, me kanmem, kan mo ena sertenn verite a dir o lider di Parti Travayis, e dayer, an term relatif, mo pa dir ki ena enn demokrasi absoli dan le Parti Travayis. Me an term relatif, ena, kan ou ena bann lide, ou ena bann zafer ki ou beg to disagree avek le leadership di parti, ou trouv Shakeel Mohamed kouma parfwa exprim so bann lopinion, ena plizier dimoun, Osman Mohamed kouma exprim so lopinion, ena bann deba intern, petet pa ase a mon gou, wi, me li la konpare avek MSM. Li la, ou pa kapav konpar Parti Travayis, petet Parti Travayis osi, MMM, e lezot, inn fer sertenn bann betiz, kan ou dan le pouvwar, ou fer bann betiz. Dayer, Navin Ramgoolam limem, li rekonet. Me zordi, pena konparezon avek sa kantite vol de o nivo, 4.5 miliar disparet dan State Bank, bay Habib, 4.5 miliar disparet dan Lenn, ou Silver Bank, kot Silver Bank ete, me se bann skandal, mega skandal. Dakor. Ladrog avek Franklin, ou kapav konpare, bonbonn gaz, ou kapav konpare dan lepase. Toultan pou ena ladrog, pou ena avek li. Make no mistake about it. Me eski tou sa bann mezir ki la, zordi, pe dir 90 poursan de mezir ki Lamswangi inn dir inn pe inplemante, arsi fo. Boukou mezir ki Lamswangi inn dir pa'nn inplemante. E dayer, boukou bann trafikan, zordi dan konbien vilaz, fer atansion bann Morisien, Morisienn, konbien vilaz bann zenn pe mor par overdose? Konbien bann zenn pe rant dan sintetik? Ladrog sintetik, et cetera. Inkrwayab, inkrwayab. Nou espere ki bann Morisien pou resezi e pou vini pou fer zot travay, pou donn enn sanksion exanpler. Dayer, dan lepase, zot inn sanksionn SAD, zot inn sanksionn Paul Bérenger, zot inn sanksionn mem Navin Ramgoolam. Me selman zordi, lepei, kouma nou dir, Misie Pravind Jugnauth inn cross by far the red line, lalign rouz. Le MSM inn cross the red line. Se mo lopinion personel, me mo dir li o e for, san per, san krint, e nou bizin gagn enn bann nouvo dimoun ki pou met enn lord dan sa pei la, e nou espere ki le Parti Travayis, le MMM, le Nouvo Demokrat e probableman osi Rezistans Alternativ pou amenn sa lord la. Nou konklir, parski letan mo krwar mo'nn fini depase tou, e enn kestion ki ou pou reponn mwa, boukou dimoun ki mo zwenn, kan mo diskit ek bann dimoun anba laboutik, partou, partou, zot dir mwa, be ou kone, parey mem sa. Li dan lopozision, li pe koz koumsa. Li dan lopozision, li pe dir sesi, li pe dir sela. Li pe fer ou promes, la fer lariptir, pou netwaye, met prop, et cetera. Zot tou dir sa. Me enn fwa ki zot ariv dan pouvwar, lerla zot dir, ayo, ena problem isi, sa pa kapav inplimante. Sa, enn kestion ki ou, kan ou lor terin, ou sir, mo sir ou bizin tann sa bann dialog la, tou politisien parey, pena diferans ant zot, ki ou ti pou reponn sa bann dimoun la pou terminn sa interview la, sa? Get sa, mo bizin confess, par Labib, kan ou dir enn zafer, enn verite, mo pa la pou mwa, kone mwa, mo touzour, mo pa dir ki mo enn sin, me si mo pe anvi fer politik, dayer mo, avan mo ti pe fer li, avan mo ti enn academic lawyer, fer bann kritik, zordi, mo inpe plis dan larenn politik. Vreman, zordi, akizasion ki zot ti pe fer, mo pe fer politik aktiv, zordi mo pe fer li, lapolitik aktiv. Li vre ki mo'nn tann sa, bann dimoun dir, be kone, be la, zot dan lopozision, zot pe koz sa, zot pa pou fer sa. Lapolitik, li konplike. Dayer, MSM, ena sertenn mezir, pandan le Covid, ena sertenn mezir ki'nn pran bann bonn mezir. Meton 20, 25% bann bonn mezir, 75% katastrofik. Koripsion, ladrog, e sertenn bann zafer ki'nn arive. Zot inn sanz lalwa IBA, zot inn fer li vinn pli. Zot inn andirsi boukou zafer, il y a plus de démocratie. Me ena bann kritik kont lopozision. Me selman, ou kone le sitwayin, nou bizin realiz enn zafer. Dan politik, li pa kouma ou pe gouvern enn lakaz. Li konplike, ena boukou bann different opinions, boukou bann lobby, boukou bann diferan kouran de panse, boukou bann reprezantasion de bann, ena taxpayers dan kote, ena bann patron dan kote, ena bann travayer de lot kote. Donk, li tre, tre konplike. Si dime ninport ki dimoun ki pe fer bann kritik la, zot vinn dan politik, pou ena bann kontrint. Me selman mo panse, mwa, kan ou ena enn manifes elektoral, e dayer, mwa, kot mo'nn vinn, mo ti prezidan sindika de fwa a Liniversite de Maurice, dan plizier lorganizasion, Savanne Youth Federation, mo ti prezidan. Li sifi ki, kan ou met enn program, enn manifes, ou reysi realiz plis de 50%, 55, 60%. Ou pa pou kapav realiz tou. Si enn politisien vinn promet, akoz sa ki fode pa politisien osi, bay Labib, vinn promet later lesiel. Kan enn dimoun dir, ou kone, be mo bizin gagn sa, mo bizin gagn sa. Fode pa li vinn bargain. Ou bizin get vre, eski sa dimoun la pe dir ou dan so landrwa. Get par exanp dan Rivière des Anguilles. Pandan 10 an la, pe promet Rivière des Anguilles dam. Inn promet tel proze pou fer tel lotel, tel zafer pou kre bann travay dan lesid. Rien n'a été fait. Bon, lopozision pou vini. Mo pa dir ou ki seki li pou met dan so manifes. Li pou reysi realiz tou. Me zordi, ou gagn bann dimoun, bann nouvo dimoun ki pe zwenn le Parti Travayis, ena de trwa pe zwenn le MMM osi. Se bann dimoun serye, profesionel, konpetan, ki pe kont lakoripsion, pe kont ladrog, me pe amenn bann nouvo lide. Ou zordi, pou kapav rezoud problem Moris, ou bizin panse kouma pou address bann systemic issues. Ou bizin fer seki nou apel thinking out of the box. Ou bizin ena bann orizinalite. Pa dir ou ki, dan 10 an, si le Parti Travayis, MMM vinn o pouvwar, kapav dimoun pou kritik zot. E dan enn demokrasi, fode pa ou cling to power. Se sa le problem, le dram de Misie Jugnauth zordi, kout ke kout, li pe cling to power. Dime le Parti Travayis vini, bizin aksepte. Si ou fer bann erer, mem to the tune de 30, 40%, ou bizin aksepte ki kapav dime enn nouvo parti ki emerge, ou sa, le MSM zordi ki enn lot dimoun pran leadership, e li kapav vini, propoz bann alternativ, e dan 5 an, 10 an, dimoun gagn drwa dan enn demokrasi, enn dimoun revot lot kote. Se pa football sa, bay Labib. Se pa Manchester, Liverpool, ou ne Liverpool, ou mor Liverpool, ou ne Manchester, ou mor Manchester. Non. Lepep Moris, se enn lepep eklere. Li bizin kapav sanksionn dimoun, e li kapav propoz bann lezot alternativ, li bizin ena. Donk vwala kouma nou bizin fonksione dan enn vre demokrasi. Fode pa cling to power, fode pa nou mor avek le pouvwar. Bizin aksepte defet dan lavi. Get Obama inn kite, zordi get Joe Biden, pe aksepte avek so bann seri problem de sante, li pe ale, dimoun piblik inn kritike, dir li pa pou kapav, me se sa lasazes. E dan tou sa bann parti la, mo panse, get dan le Parti Travayis, enn pake bann zenn lou pe lev latet. Mo panse Navin Ramgoolam, li, li pou les enn legacy, li pe groom up enn leadership. Mo panse Misie Bérenger pe fer lamem soz. Me dan MSM, mo dir, paret enn dinasti ki is being prepared. Mo pa kapav pa demann, mo kone ki nou pe fini dernie, dernie mem. Ena enn koze inn sorti la, di kote di MSM, pe dir, li, evidaman, ena enn konotasion rasis, evidaman, zot pe dir ki se Paul Bérenger ki pou le vre Premie Minis, Navin Ramgoolam pou zis enn, pou fer seki Bérenger oule fer. E donk, zame, non, non, se enn koze ki deor la. Ena enn koze ki deor la. Pourkwa bann dimoun get sa? Ramgoolam, li pa enn diktater. Ramgoolam, mo konn li, li ena so bann defo, dayer li mem inn dir, me li enn dimoun alekout. Me de la, mo kapav challenge ninport ki dimoun. E dayer, Paul Bérenger, mo pa krwar, li ena so bann lide, li enn dimoun ranpli dantouziasm, parfwa li kontan koze, ok? Me de la pou li vinn dikte Navin Ramgoolam, no way. Mo kapav dir ou, e dayer, mo panse Bérenger e le MMM, zot inn konpran ki nou bizin travay an ekip. E zordi, mo kapav dir ou, bay Abid, kouma mo pe dir, mo lor terin, li vre, mo pa kasiet aster. Zame mo ti kasiet si, aster ki mo rant dan lapolitik aktiv. Ena, kouma dir, enn gran amour ant le partizan di Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat. E mo espere kan bann kamarad Rezistans vini, si zot vini, li pou lamem sinbioz e le mem lespri dekip, parski sa de patriot la. Ou kapav kritik Ramgoolam, ou kritik Bérenger. Pourkwa se de patriot e bann dimoun inbi de la demokrasi, human rights. Donk sa bann de dimoun la, avek zot laz osi, nou bizin rekonet ki zot anvi les enn legacy pou sa pei la. Zot pena nanye a perd. Petet, mo pa kone mwa konbien zot anvi reste, me petet zot dernie manda. E mo pa trouve ki Misie Bérenger, dayer zot kone ki kanpagn inn amene 2014 kont li, li pa kestion ki Bérenger pou ena okenn tantasion pou dikte ninport, dikte Navin Ramgoolam. Biensir, Bérenger bizin amenn so bann lide, le MMM bizin amenn so bann lide, zot bizin travay an ekip, bizin diskite. Se atraver le clash des idées que jaillira la lumière. Mo panse bann la, zordi, zot inn aprann zot leson, ki Misie Bérenger, ki Misie Navin Ramgoolam, ki Arvin Boolell, ki Patrick Assirvaden, ki Ajay Ganesh, tou sa bann dirizan la, zordi, bizin tir le pei dan le gouffre. Bizin pa pans pa kouma gagn eleksion, pans kanpagn elektoral ankor, non. Zordi, mo panse, ena enn seri bann systemic issues ki bizin address, e tou bann patriot bizin marye pike pou tir ladiktatir e ramenn le pei sur le bon rail, amenn sa bann mezir sistemik la, esey koriz le zinzistis e koriz pei la, e sirtou le gro problem ekonomik, kot bann pri kouma pe monte, bay Abid, enn bwat fromaz Kraft zordi vinn 94 roupi dan ti laboutik dan le vilaz, pe vann sa 125 roupi. Dimoun zordi nepli kapav manz laviann. Pwason inn vinn 250, 225 roupi, 300 roupi. Inaksesib, pwason fre, inaksesib pou le peti pep. Pwason frigorifie pe vinn 200 roupi. Me kot nou pe ale? Pri dile, zordi enn brik dile ti pe vann 30, 32 roupi, zordi pe vinn 64 roupi, 65 roupi. E pri medikaman? Mem pri medikaman, se inkrwayab. Mo bann prop dimoun ki roul otour mwa, ki parfwa kondir mo loto, ti pe pey enn medikaman diabet 550 roupi, zordi li 1550 roupi. Imazinn ou, medsinn tansion, medikaman, hit parat partou, lor kanser, lor tansion, tou sa bann zafer la. Al get pri medikaman zordi dan Moris. Eski sa gouvernman MSM la inn fer pou koriz tou sa bann zafer la? Zordi, sa le minis ki kontrol pri dan Moris, li dir, "Oh non, me kan li pas Bagatelle, li tou ranpli." Me sa se bann upper middle class, lamazorite. Upper middle class ki frekant sa bann shopping mall sa. Dimoun, ena bann dimoun dan Vale Pito, ena bann dimoun dan sertin vilaz, kouma Batimare, dan Bel Ombre, ena, mo pa dir ou tou dimoun, hein. Ena dimoun pa pe kapav manze. Ena dimoun rant dan sipermarse, pa kapav aste bann prodwi ki bizin aste, ena bann zanfan pa pe gagn bann kous, ena bann dimoun malad la, dan sertin landrwa, a Leskalie, ena bann dimoun pe telefone, dir, bizin donn sertin bann fami, sertin bann malad kous. Kot nou ete, lapovrete extrem. E malerezman, sa minis, bon, mo pa kontan sit non dimoun, me minis, ou kone ki minis mo pe aim at, hein? Li pe vinn, kouma dir, riy lor ledo maler, lor soufrans dimoun. E zordi, seki interesan, kan mo pas bann nou bann senior citizens, zot pe vinn dir ou ki sa kas 13 000 roupi la pa ase. Mem li vinn 14 500, li pa ase. Pe kouyonn dimoun, zordi kan, anfet, 14 500 ki pou done, pa 14 000 ou 14 500, anfet, reelman, li 5 000 roupi. Ou larzan inn devalie, inn sorti par 55 %. Ki misie Padayachy inn fer? Inkrwayab, e mo espere lepiblik kapav tir so bann konklizion. Voilà, mersi boukou, Rajen. Mersi, Habib, a ou, lekip teknik, e ou bann internot, e Morisien, Morisienn, bonswar e a biento. Bonswar e bonn rout. Mersi. Voilà, nou finn ariv a lafin de nou lemision. Nou sot enn tigit, ler ena enn tipe an plis. Donk, nou donn zot randevou zordi merkredi. Mwa, mo rezwenn zot dimans pou nou lemision ebdomader, e Ou Koze Nou Tande, e ou konn bien ki nou radio, li destine, li konsakre so bann lemision a bann Morisien a Moris e bann Morisien dan la diaspora, a letranze. Mersi a Jacques ki finn asir la teknik e mersi a tout lekip ki inn donn enn koudme pou fer sa lemision la. Donk, bonne continuation sur moradio.com e ena lamizik, de la tre bonn lamizik, bann la dir mwa. E donk, voilà, nou a zwenn dimans. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio.